Horas madihita saluhutna. Adorang sota mulai parmingguata. Parjolo mahita martangyang di bagasan rohat tabi. Amin. Tapu jima tuhata, marede mahita sian buku ede nomor 595 ayat sada rodi ayat 2. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mapalangi dohot tanoon, amen. Endehon hamuma di Jehovah ede na baru, ay nunga di pambayan ibana, akka halongangan, nunga di pabatohon Jehovah hatuon na, nunga di papatar ibana hati koranna di adopan ni akka si pelebego. Nunga ditupahi tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung, dido hatamdo, ikom manaon hamin, jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon. Saya parohai mahami, asauduk hami tulomon ni roham, jalahot hami dihaporsiaw nature, asa totong makirim dihaheon, dohot dihasangapon sogot silehononmu tu akan aporsea diho. Amen. Endehon
patik ni debata siang olonota di minggukan tateon, ima patik patuluhon dohot lapatanna. Dan jadi dohonon guar ni debata, yanggo soture dalanna. Ay honauhum na dosogot, akka na marsineang di guarna. Dia do lapatan ni, odo. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di bana, asahunak kita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangasi, marhite-hite ni goar ni debata, ay dinatar sosak dohot ditangiang dohot dipuju-pujian do, si dohonon goar ni debata. Atong, rap mangidogo gemahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Tatopo ti madosata. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni perdosa. Mulak manian perjahati tumadikon dalanna. Asa mangulu ibana. Ido de pangidoroham. Alani ubain hupangidohami. Saya sudah tima toru-torum. Asa unang mangonai betuhami. Saya sesa dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asin ni roham. Saya pergogoy mahami, asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu maawak kutu hamu, guruhon hamu masian au, enalabok doau jalan serep marroha. Asa dapotan hasonangan ton dimuna, elabok doa guaku jalan yang dodohot nahu haporsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tuhan Yesus napunaan.
hatani debata turpuk epistel di minggu Misericordias Dominion. Ima natar surat di 5 Musa 21 ayat 14 rodi ayat 22. Margati soring mahita majahasa. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa. Idama nunga jupang ne ajalmu namate maho. Atong jo masih Joshua jala jongjong mahamu di bagasan udung-udung parluhutani asa martona au tu ibana. Jadi lau masih Musa rapdo si Joshua jala jongjong nasida di bagasan udung-udung parluhutani. Jadi taridama Jehovah di bagasan udung-udungi, di bagasan obun nama si jongjong, di atas pintu ni undung-undungi do si jongjong obuni. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa. Idama nalau modo maanggoho gabe top dohot akopum. Hehe maanggo bangsoon jala marmainan mangihuton tu akka debatasi leban di tonga-tonga ni tano si bongotanay. Jada tarikono nasida do angguau. Jala o si onna do padan nang hubayni tu nasida. Jadi masih gor-gor mari masu di ari nasasadai nida nasida. Jala tadi konoku ma nasida. Jala padoku ma bohiku sian nasida. Asa suda nasida marhina mago. Ia dung mangunai tu nasida akka hina mago godang. Dota gogotan maragam-ragam. Dohonon nama di ari nasasadai. Da manginona do akka hina mago ontuau. Ala sodi tong-tong aku debataku. Alay ang guau totong do pada oku situ tubuhiku di arina sesedai. Ala saluhut hajahaton na binahenay. Ala nang berbalik nasida tu akka debata sileban. Nuain pe suraton hamuma di hamu eddeon. Jala ajarhon mai tu halak Israel. Jala memehon tu bagasan pamangan nasida. Asa eddeon gabe sitindangi diau dopak halak Israel. Ya dung sahat nasida hubuan masuk tu tano naong huarihon hian tu puna. Tano habaoran ni susu do situa ni loba. Jadi dung mangan nasida jala besuran maradu mok-mok. Merbalik manasida tu akka debatasi leban jala marsoba tu si. Alai tu isan nama angguau jala osion nama padan nahubaini. Jadi ia dung manginona tu nasida akahina magu bolon dohot hagogotan maragam-ragam ikon eddeoma manidangi dopak sida edang jadi lupai sian pamangan ni pinoparna ai takas dohutat dahian hatutubu ni rohana naong pina jadi-jadi ni rohana hian sadarion tagan sosahat do penasida hubuan tu tano naong huwarihoni. Jadi di suraton si Musa ma eddeod di nasadari jala diajar hodoi tu halak Israel. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatan di bata jala nau piopsa. Amin.
tidakon ma haporsiautai, songon na hina tidakon dinungata sa haporsiaon, disandok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, natu mo pelangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tidungon ni si Maria, naga begabian sianton di perbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, natu maun na bernit, di panguhuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinur silang, natu tuban waturudung di tano, namulak manggulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana paima mulak suku tu tanon, manguhumi halak na manggulu dohot namate. Au porsea di ton di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panyala Kristen akan nabadia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu suku daging halak na umate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabege matiting ni huriatta, HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 10 Mei 2020. Permingguan ni huriatta HKBP Rawamangun, Minggu sadarion 10 Mei 2020, di patupa huriatta do 4 hali permingguan. Permingguan sekolah minggu, permingguan para remaja manang rekaman, permingguan umum marbahasa Batak pukul 10, do permingguan marbahasa Indonesia pukul 10 tolu live streaming. Pertanyaan week, Rabu 10 tolu Mei 2020 pukul 10 siawit patu paone huriatta do pertanyaan week dijabut tabe secara online. Sudah ruas ni huriatta asamad dohoti pertanyaan ini. Sermon Parhalado Selasa 5 Mei 2020 pukul 10 siang. Nunga di patupa gerejata sermon Parhalado melalui aplikasi Zoom. Nani uluhon ni amang pandita resort. Nadi dohoti tol pulusia halak padita dohot situa. Selama masa pencegahan penularan virus COVID-19 tetap ma di patupa sermon Parhalado melalui aplikasi Zoom. Setiap hari Selasa pukul 10 siang WIB. Pelaksana ibadah minggu menindaklanjuti surat Pareses nomor 87 garing D.8 strip DKI garing 3 garing 2020 tertanggal 30 Maret 2020 perihal pelaksanaan ibadah minggu, Jumat Agung, Perjamuan Kudus dan perayaan Paskah, dan memperhatikan pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Provinsi DKI Jakarta. Dengan ini, Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta melalui surat nomor 090 garing D.8 strip DKI garing 4 garing 2020 tertanggal 22 April 2020 menyampaikan 1. Ibadah minggu pada Minggu 26 April, Minggu 3 Mei, Minggu 10 Mei, Minggu 17 Mei, dan 24 Mei 2020 dilaksanakan di rumah masing-masing. Menunggu perkembangan selanjutnya akan diberitahukan kemudian. 2. Ibadah peringatan kenaikan Tuhan Yesus 21 Mei 2020 dilaksanakan di rumah masing-masing. 3. Ibadah sekolah minggu dilaksanakan di rumah masing-masing. Tim atau panitia penanggulangan bencana COVID-19 HKBP Rawamangun. Naung dibentuk do panitia manang tim tu penanganan Rawamangun rupi akar wasta nahona dampak wabah virus COVID-19. HKBP Rawamangun di bawah koordinasi Dewan Diakonia HKBP Rawamangun. Lao papunguhon dana jalan apa sahaton pangurupion tu akan perlu pangurupion do aka alat pelengkap diri atau APD tu aka paramedis.
Pangurupion boima di pasahat marhite-hite rekening poti perasian HKIP Rawamangun nomor 006.079.0404 Bank Mandiri Cabang Pegambiran Rawamangun. Rak mahita martangyang jala tau rupi ma akadongata na memang perlu siurupan ala ni kondisi nasi saunarion. Anggia ma di pasu-pasu tuhata hita genub jala di lehon di hita akka pasu-pasuna. Ibadah subuh. Alani virus COVID-19 na masa saunarion. Pertanyaan manogot ganub manang ibadah subuh Sabtu di parade huriatta do marhite-hite ibadah online pukul 5.30 WIB. Ruas ni huriatta boy mamad dohoti ibadah online ni. Namoding. Nah di hari Selasa 5 Mei 2020 nunga jumolo modding sala ina ruas ni huriatta. Renata Lumongga Hestalina Borutabunan umur 76 tahun. Tinading nyamata tua bintahan situmeang nahinan. Alamat Jalan Pori nomor 9 RT 9 RW 12 Pisangan Timur. Tuudean hari Rabu 6 Mei 2020 di TPU Menteng Pulau Wik Pisangan Gading Raya. 2. Nah di hari Kamis 7 Mei 2020 nunga jumolo modding salah ina ruas ni huriata. Tiur Mariani Boruta Barat umur 66 tahun. Tinading ni amatta Bisar Darwin Simanjutak nahinan. Alamat Jalan Serimpi nomor 3 RT Onom RW Pitu Kelapa Gading Timur Jakarta Utara. Tuudean hari Jumat 8 Mei 2020 di TPU Pondok Kelapa, Wik Kelapa Gading. Nah di hari Jumat 8 Mei 2020 nunga jumolo modding salah ina ruas ni huriatta. Murni Titi Resdiana Boru Panjaitan umur 40 tahun. Hina baluhon ni amatta Irwan Ariston na 70. Alamat Jalan Kayu Mas Tengah 9 369 Kayu Putih Jakarta Timur. Tuudean hari Sabtu 6 Mei 2020 di TPU San Diego Hill Kerawang. Wik Kayu Putih Kapling Polri. Tuhata ma na mga lehon gogo do pangupulion di keluarga na marsita ononi. Tambahan na marsahit. Nyonya si tua J Nainggolan baru silalahi. Wik Rawasari Cempaka Putih. Dirawat di Rumah Sakit Omni Pulau Mas, ruang Gardenia kamar 5832. Taparate-ate homma video kegiatan di gereja ta di bulan Aprilon. Syukur untuk setiap rencanamu dan rancanganmu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu menjadi duta kerajaanmu. Ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan merupakan negeri
jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Oh, ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami. Pelean dohot aka uduk ni buah-buah, tajahama di harotas tikting nang pinaradia ni huriata. Di pasu-pasu tuhat tama barita masa dohot ulaun akka sipatopota bahen sangap di guarna. Songoni matiting di huriata minggu sadarion. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti aka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna damang do dainang sude ruas ni huriata HKBP Rawamangun sadarion tatangihon ma hatani debata di tonga-tonga ni parmingguota nakpe masih tetap kita lakukan di tonga-tonga ni bagasta ima nanienet sian buku pangukapon bidu 12 ayat 10 sahat rodi 12 Hujahon hamima sian joloon songonon mahatana didok disi.
Dungi hubegema suara nagogo di Banua Gijang nama dok nunga sahat nuaing haluaon dohot hagogoon dohot harajaon ni debatata dohot hamulyaon ni Kristusna ay nunga di pabali pangasungi na mangasungi aka haha anggita arian dohot borngin di joloni debata. Nunga ditaluhon nasida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui dohot hinorhon ni hata na hinatidakkon nasida dang di parhamaol nasida kosa nasida rasi rasa mate. Dibaheni marlas ni roha mahamu aka Banua Gijang dohot pangisina marjea matanoi dohot laut ay nunga tuat si bolisi tuhamu marimas si tutu ay diboto otik nama tikina ima sahatna ujahon hami maamang inang dohot ruas ni huriata di bagasan bahasa Indonesia dikatakan demikian. Dan aku mendengar suara yang nyaring di sorga berkata, sekarang telah tiba keselamatan dan kuasa dan pemerintahan Allah kita. Dan kekuasaan Dia yang diurapinya. Karena telah dilemparkan ke bawah pendakwa saudara-saudara kita yang mendakwa mereka siang dan malam di hadapan Allah kita. Dan mereka mengalahkan Dia oleh darah anak domba dan oleh perkataan kesaksian mereka, karena mereka tidak mengasihi nyawa mereka sampai ke dalam maut. Karena itu bersukacitalah, hai sorga, dan hai kamu sekalian yang diam di dalamnya. Celakalah kamu, hai bumi dan laut, karena iblis telah turun kepadamu dalam geramnya yang dahsyat, karena ia tahu bahwa waktunya sudah singkat. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, damang do dainang sude ruas nihuriata HKBP Rawamangun, masuhata masa darion guarni mingguta ima minggu kantate. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Bohado hita mangedehon sada ede nai baru tu debata di bagasan pardalanan ningoluta tarlumobi ditiki mangadopi si taonon hita. Bohado hita mangedehon sada ede nai baru tu debata, apalagi masih dalam masa yang terus berjuang, berdoa, menggumuli, meminta, bahkan tetap berseru kepada Allah untuk setiap namasa di tonga-tongani portibion. Apakah ketika dikatakan menyanyikan sebuah nyanyian yang baru, maka seseorang itu harus menciptakan lagu yang baru? Daong, manang tidak. Alai di bagasan turpuk tahun diajak dohita supaya ganup-ganup halak yang di bagasan pardalanan ninguluna dihamonakkon debata ikon boi doibana betutur manang menyaksikan segala perbuatan Tuhan itu. Diturpukon amang inang disungguli dohita marhite buku pangukaponon bahwa Allah sudah mengatakan kepada kita ada masa di mana peperangan itu akan berakhir. Ada masa di mana
Tuhan akan mengambil bagiannya, dan si pendakwa atau iblis manang didok, kita sering mengatakan setan seperti itu, sibolis bahasa Batakna, akan dikalahkan marhite-hite mudar ni biru-biru ni debata. Nyan di buku pangukapon kiasat doon simbol alai sasitong na nunga terjadion ala nunga mate Tuhata Yesus Kristus dihau pinarsilang tuat ibana tu banua toru hehe ibana di hari patuluhon manaik ibana tu banua gijang jala marpaima mahita di harorona napaduahon. Imana ikon si paradeon ni akana porsea laho manomu-nomu Kristus Yesus nanaengro padua halihon. Huriani Tuhata di bagasan Kristus Yesus bohado pakilala atta molo masuk kita tu sada sidang pengadilan. Jala di sia dong jaksa, adong hakim, ada pendakwa yang akan mendakwa seseorang yang melakukan kesalahan. Atau saya katakanlah seseorang yang belum terbukti melakukan kesalahan. Bohado hira-hira pakilalaan ni halak na mangulahon hajatoni manang halak na so tikos dope di ulahon ibana hajahaton alai nunga didakwa halak ibana. Ada orang yang mendakwanya dengan suatu perkataan, ada orang yang mencerca dia, bahkan mengintimidasi dia dengan perkataan yang menyudutkannya, yang bisa saja membuat dia bingung, yang bisa saja membuat dia kesal, yang bisa saja menimbulkan amarah, tetapi sekaligus juga akan bisa menimbulkan satu iman yang semakin kuat kepada Tuhan. Ketika seseorang mengalami dakwaan, maka orang itu akan berjuang untuk keluar dari situasi itu. Dan hal yang seperti itulah najot di ulahon sijat manang sibolis maradupon hita naung tinobus ni mudar ni Kristus. Terus do ibana mendakwa kita. Terus do ibana mencari seladi hita. Terus do ibana songon nedok ni hata ni debata. Maut-maut do ibana paimahon hita mengintip-ngintip kapan dan saat di mana dia tepat akan datang dan dia akan menerkam kita. Apa yang harus kita lakukan? Adona ikota ulahon molo masa si songoni di bagasan ngolutta. Amanginang di bagasan turpuk taon ditubuhon sahala boru-boru do sada dakdanak. Jala didokdo bahwa perempuan itu akan berdiri di atas bulan dan kepalanya akan memakai mahkota 12 bintang. Simbol doon napatuduhon kelahiran Tuhan Yesus Kristus tutonga-tonga ni portibion marhite si Maria. Jala dagdana na titubuhon ni boru-boruon ma nagabe hakim di hita
yang akan berperang melawan pendakwa, yang akan berperang melawan iblis, yang akan berperang maka monakon saluhut akan naung direncanakan portibion, naung direncanaon si jahat, maradopon saluhut halak naung majalo mudar ni Kristus. Alai laus di udut ni turpuk taon ma di paboto hotu hita, ternyata ada satu kemenangan bagi orang-orang yang tetap setia hidupnya kepada Allah. Alanima didok di turpuk tahun, dan aku mendengar suara yang nyaring di sorga berkata. Aku mendengar suara yang nyaring di sorga berkata, sekarang telah tiba keselamatan, kuasa, dan pemerintahan Allah kita dan kekuasaan Dia yang diurapinya. Nungarobe ahado naung roi parjolo kaluahon. Haluota nungarobe. Paduahon didok nungarobe huaso. Huaso na dia do. Alana jodo kita berpikir adong do huaso portibion, adong do huaso banua gijang. Alai di bagasan turpuk tahun huaso ni debatado. Huaso ni debata nungaro tutonga-tonga ni portibion. Patuluhon di dokdo bahwa akan datang pemerintahan Allah. Allah akan memerintah di tonga-tonga ni portibion. Artina na yang didok di bagasan turpuk tahun, babak baru bagi orang yang percaya telah Tuhan bukakan untuk kita. Onma suara na diarehon ni turpuk tadi bagasan tikion, babak baru kehidupan orang yang percaya nunga ibuka debata manang dilehon debata. Porsea doha muamang inang disi. Tohodo babak baru kehidupan orang percaya telah dibuka, telah dirancangkan Tuhan untuk kita. Molo porsea do hita, unang bersungut-sungut kita di bagasan nguluta. Nang pe masih kita dupi perjuangan alani COVID 10 siaon. Molo porsea do hita naung dibuka debata babak baru di perdalanan ninguluta. Nian didok media masa do lam jorbut do hajahaton alani si koronaon. Alai hea do hita berpikir lam godang do nadinggan na tarbahen jolma mangulahon nadinggan alani sekoronaon. Manang pola berpikir kita hanya sebatas corona ini membuat orang semakin banyak berbuat kejahatan, merampok, membunuh, mencuri. Lam godang do halak na manggido-ido dohot akan na asing. Molo porsea do hita naung dibuka debata babak baru dalam kehidupan orang yang percaya. Maka di bagasan madalani pardalanan nguluta di bagasan turpuk tahun di dokdo. Nyanyikanlah keselamatan daripada Tuhan. Nyanyikanlah keselamatan dari Tuhan. Mangedehon haluaon nasian Tuhani. Songo dia do carana bukan menyanyikan lagu yang baru. Kalau ada pun orang menciptakan lagu-lagu yang baru karena si corona, bukan itu yang Tuhan inginkan. Alai marhite-hite pangalahonai baru do. Anggo najolo
Bersungut-sungut hita bandalani nguluta unang bersungut-sungut be. Kalau dahulu 24 jam yang Tuhan berikan dalam satu hari hanya 2 jam waktu yang kita sisihkan untuk keluarga, tetapi Tuhan inginkan lebih dari itu harus kita berikan kepada keluarga kita. Kalau 24 jam waktu yang Tuhan berikan kepada kita dahulu, kita mengerjakannya 24 jam hanya untuk diri kita, tetapi Tuhan mengatakan di babak yang baru 24 jam harus untuk Tuhan. Bagaimana caranya 24 jam untuk Tuhan? Gak boleh lagi kah buat keluarga? Ora elak bora. Semuanya akan dapat kita kerjakan kalau kita bersama-sama dengan Tuhan. Kalau dahulu kita suka bolong-bolong dalam ibadah kita, maka ketika kita percaya babak baru telah Tuhan berikan kepada kita, bahwa kemenangan itu telah Tuhan berikan kepada kita, maka ibadah kita pun gak boleh lagi bolong-bolong. Kalau dahulu orang tua kita hamu amang inang lebih sedikit memberikan perhatian kepada anak-anak kita, alai marhiti hiti hamonang naung nanilehoni debata tuhita, berikanlah waktu yang lebih banyak kepada anak-anak kita. Ingat, peperangan itu telah diselesaikan oleh Tuhan kita. Alani doa dong do di bagasan turpuk tahun di dok bahwa kita disebut sebagai orang-orang yang berbahagia. Karena apa? Karena kemenangan itu milik kita. Ala ikon rajumat tado bahwa si polisi pendakwa itu didok di bagasan turpuk tahun, dia sudah dicampakkan ke bumi dan laut. Lapatanna isod do peibana songon na hudok nakanin manang songon edok hatani debata. Dia berkeliling mencari orang yang bisa dia telan. Dan amarahnya semakin lebih tinggi tingkatnya. Karena apa? Karena dia sudah tahu waktunya sangat singkat, sudah semakin dekat. Kalau waktu seseorang sudah semakin dekat, maka orang itu bisa saja mencapai dengan cepat sekali target yang akan dia capai. Seperti itulah iblis dalam hidup kita. Karena dia tahu waktunya sudah sangat dekat, maka dia akan mencari sebanyak-banyaknya orang yang akan masuk pada kelompoknya. Karena itu jangan kita pada pilihan yang seperti itu. Tetapi kita ingatlah di bagasan turpuk tahun nunga di lehod debata tu hita hamonangan marhiti-hiti mudar ni Kristus Yesus naung durus di hita. Ikobui mahita panguluhon hamonangan naung nilehon ni debata dingoluta. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Marhiti-hiti pangalaho nai baru na saurdot dohot pangalaho hamonangan naung nilehon ni Kristus tuhita saluhutna. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Ngolia tema di pasaruan nami tuho ali Tuhan. Ala di palaso hami bui tumangihon hatam nabadiai. Nunga di taluho kosi bolisi. Jalan nunga monak ko Tuhan maralohon saluhut nai. Jala hamonangan mi gabe hamonangan nami doyali Tuhan. Alani ipalo wasmahami maka monako salut akan nama sa di tonga-tonga ni portibion rap doto. Jala bui hoa tidak kon hami Tuhan.
marhiti-hiti pabanan namin alam tu dengganna tu aka ari-ari na mangihut. Porsea dohami ali Tuhan, hodo nagabe debata nami, jala sikop do pardalanan ninggolu nami, ay naung rodo harajomu di tonga-tonga ni Portibion. Kubuan nami ali Tuhan di bagasan tangiang nami yon, akaruas ni huriam na di bagasan habok ni roha sinirang ni hamatean. Ima keluarga ni Inang Renata Lumongga Boru Tambunan, Sien Wik Gading Raya, keluarga ni Inang Tiur Mariani Boru Huta Barat, Sien Wik Kelapa Gading, keluarga ni Inang Murni Titi Boru Panjaitan, Sien Wik Kayu Putih Kamping Pori. Di alamin nasida do Tuhan, habok ni roha sinirang ni hamatean. Jala pos doroha nami, apul-apul na sumurung nasia Tuhani mamangapuli nasida saluhutna. Na mangalehon las ni roha tu aka are na mangihut, gati ilu-ilu naung manetek di bagasan pardalanan ni habok ni roha nasidai. Pos doroha nami alu Tuhan paingoton memahami saluhutna, gulu nami yope buido berlalu. Alai bican dilioko dope partikian dihami Tuhan, palowas mahami gabe anakom mudohot burung, nabui maka tidak koko di bagasan pardalanan ningulu nami. Asam molorope ajal nami, gabe bui hamirap dohoto kudul di habang sami. Martangi yang hami Tuhan dia karuas ni huriam, na di bagasan parsahiton, amang sintua MH nainggulan. Advent silitonga sahalak dak dana sikola minggu, nyonya sintua Godwill sian turi, inang nyonya siagian boru hutagalung, amang andar sida balok, nyonya si hombing boru si manjuntak, inang berlian boru sihaan. Dauni mapar saiton nasida ali Tuhan. Tuk doho laho pamalupon par saiton nasida, mangalehon gogo, mangalehon pos niroha, jala sude nasa keluarga nang ianak ko nasida pe Tuhan lehon maholong niroha, laho madongani merawat asatung hipas nasida, malum par saiton nasida, gabe bui nasida muise beraktivitas mangulahon aka ulauna. Songoni nang aka ruas ni huriam yang masih dalam masa pemulihan, manang isolasi mandiri di tonga-tonga ni bagas nasida, manang di inganan na asing, ala ni situasi na masa corona di tonga-tonga ni Portibion. Tuhan, pos dorohan namin nasida pe hupasatami tuho. Asaho matoktong na mangalion tu guni hapor syaon, jal na mangalehon di nasida pakirimon na mangulu. Pos dorohan nami ali Tuhan akan nama sa di tonga-tonga ni Portibiope, mololomo roham, partikian nau binuhul musal pudu saluhut nali Tuhan. Ulikalah kondisi dunia yang saat ini sedang berjuang oleh karena virus corona. Jala sudena sa panggunggumi di tonga-tonga ni Portibion, secara khusus di tonga-tonga ni bangso dohot negara namion, para sahalai manasida. Sabu toktong nasida mengambil sada haputusan na bengan, lahu mengalului jalan keluar dia kana masa di tonga-tonga ni Portibion. Songoni nang rumah sakit para medis nang dokter, tentu nasida pe berjuang keras Tuhan untuk melakukan yang terbaik. Alani jagai linggomi manasida
asa nasida pe di bagasan hai pason. Nasa saluh pelean naung di papungu aka ruas ni huriam. Sian hodo Tuhan haroroani i. Halan ihu pasatami masaluhutna. Nasa pelean naung di papungu aka ruas ni huriam di bagasa samingguon. Kebepelian na khusus maya Tuhan tua dupan muna badiai. Marlipat ganda gantiomu salut aka naung nilihon aka ruas ni huriam. Jala pos rohanami dah kurangan hami ali Tuhan. Molo huboto hami madok muliate tua dupan muna badiai. Pasu-pasu makayana konami ali Tuhan yang dalam masa minggu-minggu ini menghadapi aka ujian. Pos dorohanami Tuhan manang nasongo dia pe bentuk ujian na dipatupa ke persikolaan nasida. Markorhon habisuhon dohot kecerdasan maitu akayana konami. Asabui totong nasida melanjutkan pendidikan nasida ke tingkat yang lebih tinggi. Jala unang poloas nasida gabe mauto akan namasa di tonga-tonga ni Portibion. Tetapi biarlah apa yang terjadi di tengah-tengah dunia ini akan membuat mereka mengingat kebaikan Tuhan sampai dengan saat ini kami semuanya masih tetap dalam lawatan dan pemeliharaan Allah. Upasatami ma Tuhan, tangiang namion marhiti-hiti Kristus Yesus, martangia kami Tuho. Amin. Mari dehita jala tapapu ngomong peleata khobar tu rekening nang ditutuhon di tonga-tonga ni huriata. Tatangnya koma peleata. Ale debata amana mina di Banua Gijang kodo harorwani salu silehon na denggan do nasa ulibasa na maliutus. Upasat hami masia na lomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uab na husti julum. Pasu-pasu majalar ramoti. Asaw para siyang hami pilihanon. Pati bulhon na rajomu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam huta dahami. Godang ni silalomi tu hami. Asalam gir-gir hami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magowarmo. Say Roma harajomu, say saut maulumo ni roham di Banua to nga onsong na di Banua Gijang. Leho mato hami sadario na hanguluan siya pari. Sesa madosa nami songon panisa nami,
Di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurohon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madita damang do dainang sude akar wasni huriata HKBP Rawamangun. Tetap semangat, tetap selalu berdoa, kiranya Tuhan selalu menyertai hidup kita. Amin.